Abahleli balemashi bakhala ngesibalo esiphezulu sabantu bokufika abakuleli dolobha ngokungemthetho nabavule izitolo. Bathi laba bantu bathwesa umthwalo phezulu kwezempilo kanye nakumathuba omsebenzi. We are concerned about the uncontrolled influx of foreign nationals in our country. And the way there are lawlessness, they're selling drugs, they're doing all sorts of unlawful things in our country. Izakhamuzi zethule uhlu lwezikhalo kumeya yedolobha. Sizayithatha siyisebhungeni apho sizawufumana khona iresolution into yoba kule petition kwezinto abazibekileyo yintoni esinoyithathela ixathu entsha kuba ezinye zazo the most zezi siziqhubayo into yokuthi apha sitshekisha kwamntu ongenazo impepha simdibanisa nabantu abamele kuyazi into yoba bamele kukwenziwa ntoni na. Bengokokuqala ke ukuthi imashi elwisana nabakuleli ngokungemthetho iyiswe eGcuwa.